السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. قوله: ينقسم الصوم إلى ثلاثة أقسام. ينقسم, ya, faedah, ya. Satu faedah. قال الإمام أبو حامد الغزالي صاحب الإحياء, ya. Telah berkata Imam Abu Hamid Al-Ghazali, itu Imam Ghazali, Sahibul Ihya, yang memiliki kitab yang bernama Ihya Ulumuddin, ya. Napi bahasa Imam Al-Ghazali, ينقسم الصوم إلى ثلاثة أقسام. Terbagi puasa itu kepada tiga bagian. Ya, puasa niki tingketan, puasa tiang pelungguh sami niki terbagi menjadi telu. Ya. Yang pertama, lanjutan sapiran, halaman 446, ya. 446, 447. Ya. Tampil siaga nadir lah, ya. Amun saq membatalan baris te anu, ya, secara gampang, secara umum, karena insya Allah amun nike pasti bu isite tinggalan di dalam puasa. Saq sangat berat, saq sangat sulit tiang pelungguh sami lakukan di bulan Ramadan, menjaga yang sunnah, ya, sama meninggalkan yang muhbitat niki, ni, ya, meninggalkan hal-hal saq batalan pahala puasa. Nah, ya te stressing, ya, ya tepertegas, ya, niki. Untuk sebagai pengingat leq tiang pelungguh sami, adeq puasa demi puasa, atau paling ndak puasa Ramadan si akan datang, harus lebih bagus dibandingkan Ramadan-Ramadan si wah liwat. Ya, faidah sekali, ya. قال الإمام أبو حامد الغزالي, telah berkata Imam Abu Hamid. Siapa niki Abu Hamid? Niki adalah yang populer, terkenal dengan, ya, nama Al-Ghazali, Imam Ghazali. Sahibul Ihya, yang memiliki kitab Al-Ihya, Ihya Ulumuddin. Napi bahasa beliau, ينقسم الصوم إلى ثلاثة أقسام. Terbagi puasa itu kepada tiga bagian. Araq telu macem saum, araq telu macem tingketan puasa. Saq pertama adalah saumul umum, atau yang disebut dia dengan yang kita kenal saumul awam. Ya, saumul awam. Puasa awam, ya, ada namanya puasa awam. Ini puasa secara umum. Ngumbe puasa awam niki, وهو الصوم عن المفطرات، عن المفطرات المبطلات للصوم. Yaitu adalah puasa, dia tahan diri, ya, as-saum di sana bima'na al-imsak, dia menahan diri Anil muftirati, dari segala hal yang muftirat, yang menyebabkan ia masuk kategori orang berbuka, al mubtilati, yang membatalkan, lissaumi, bagi puasa. Nah, lalu yang kedua, saumul khusus. Atau juga nama lainnya adalah al-khawas. Saumul khawas. Nah, ini wah agak bagus ya. Puasa khawas. Napi itu puasa khawas? Wa huwa saumu anil ma'asi. Yaitu orang yang menahan diri, orang yang saum, saum di sana bima'na al-imsak, yaitu dia menahan diri anil ma'asi, dari segala macam bentuk maksiat. Jadi di samping dia menahan diri dari hal-hal yang muftirat, dia juga tahan dirinya lekan segala hal berbentuk dosa, maksiat, ya. Lekan ya maksiat lisan, maksiat ya pandangan, ya maksiat pendengaran, ya maksiat tangan, ya maksiat kaki, maksiat perut niki ini, maksiat leq bawaq perut niki ini. Dan yang ketiga ada saumu khususil khusus. Ini puasa khususul khusus. Ya. Ini yang super niki ya. Ya, yang super istimewa. Mun beru araq khawas yang istimewa. Ya. Nah, khususil khusus yang super istimewa atau nama lainnya adalah khawasul khawas. Khusus di atas khusus. Napi niki saumul khawasul khawas niki? Wa huwa saumu amma siwallah. Dia tu dia tahan dirinya, dia tahan hatinya, amma siwallah, dari segala sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi niki tiang pelungguh sami niki ya akan berposisi tingkatan puasante leq salah sopoq saq telu niki ya. Nah, mbe ning tepilih puasante ya. Apakah ning tepilih ya puasa si biasa, ya teparan puasa awam. Ya biasa wah ni lekan puasa kanak TK ya. Sampai orang yang paling tua niki ni. Ya karena puasa awam, puasa secara umum. Ya, ngumbe si puasa secara umum niki, yaitu lembe saat nia berpuasa, ia hanya mampu menahan dirina lekan segala hal-hal si mbatalan puasa doang niki. Mbe si mbatalan puasa, ya, si mbatalan puasa niki araq dua sifatna niki. Araq hal ya sifatna si dakhil ilal badan, si tame tibaq awakte, kance araq yang sifatnya yang kharij, yang keluar lekan badan. Ya. Nambe ye si tame tibaq leq badan, napi saja yang tiang pelungguh sami masukkan ya ke dalam badante niki, ke dalam awakte melalui mampas, melalui lubang-lubang si araq, ya, dalam keadaan sengaja, maka niki batal. Ya. Ya, mbe misal lubang, jelas niki, ya, mulai atas niki mulut. Amun tetama aiq walaupun hanya setetes sengaja batal. Ya. Ya. Makanan ya tetamang niki walaupun hanya sekediq niki batal. Atau mungkin sifatne ndeqne makanan, ndeqne minuman, atau si ndeqne biasa keluar te. Bareh misal pas rere, ya, tau-tau tame berangkak, arwah kedong di dalam, belet nih ya. Ini nih ya. Batal masih niki, ini ya. Atau waktu tiang pelungguh sami makan sahur, ini kadang-kadang kan, ya, apalagi kandoq sesaur atau kandoq apa rana, abon misal. Kadang-kadang ini nyangkut di giginte. Laun pas galeng, ya, sine kelutik-kelutik isiq poton lisante niki. Nah, puruk-puruk. Trik niki, tebelet niki juga batal niki. Ya. Nah, niki si mbatalan puasa. Ya. Nambe malik niki si lubang lekan idung. Ya, sitaq angkus aiq keras lalo. Ya, sampai tame aiq niki, lekan idung te batal. Lekan lubang telinge niki juga batal. Ya. Ya, be malik to lubang. Leq bawaq. Ya, lekan lubang kemaluan te, tono lekan tetameang obat atau teter apa aranne niki, di, ya, selang niki, ya. Maraq dengan sindeqne, ini sugul peneqne, nauzubillah min zalik, ya. Ya. Nah, leq tono saq prostat, ya, ini kadang-kadang selang tesosopan leq tono niki. Batal masih niki. Atau lekan lubang pantat, tesosopan niki, ubat-obat, ya. Atau nuh, leq dengan saq keras isine buang hajat niki kan. Dikolak apa aranne niki, ni. Ye, isine tesosopan lekan lubang pantat, batal. Jadi mbe lekan lubang-lubang niki, ni. Jadi amun sindeqne lekan lubang, jaq ndeq jadi masalah. Ya. Misalnya adalah lekan lubang, ya, lekan apa aranne? Lekan niki. Ya, tepaksin misal jemaq pelungguh niki. Ndeqne batal niki amun lekan napi aranne? Lekan anu niki nggih. Ya. Lekan anu ya. Lekan niki ya, betek te niki ndeqne batal. Ya. Ya. Atau lekan tongkel, mohon maaf niki, ndeqne niki. Ini. Ya. Nah, niki adalah yang sifatne tame niki. Nah, araq si sifatne si sugul. Si sugul lekan awak te. Ya. Mbe niki si muntah sengaja. Keluar mani dengan sebab, ya, megang atau apa aranne, main mempermainkan onani niki, atau dengan tepermainan atau tedemak siq seninaq saling gorap maraq baruq niki dengan mubasyarah niki batal, masih sugul mani, ya. Nah, terus malik niki keluarnya darah haid, darah nipas, keluar anak dengan nine, batal. Nah, saq paling beleq saq batalan puase niki adalah, ya, melakukan jima, melakukan hubungan suami istri. Nomun no jaq, ya, harus bayar kifarat gitu. Apa kafarahne? Niki adalah memerdekakan budak yang beriman. Bila mangkin budak ndeq naraq, maka as-saum syahraini mutatabi'ain. Puase 2 bulan berturut-turut. Ya, 2 bulan berturut-turut, andai kata 2 bulan 60 hari, ngoneq jelo terakhir niki, ini misal hari ke-60, laguq pas gale apa asar ndeqne mampu tahan. Megat ye, sede si 59 nu, ya. Harus ulang malik jemaq lekan pertame niki. Nah, nu adalah kifarat amun te batalan puasante dengan melakukan hubungan suami istri atau disebut dengan jima. Nah, jadi ye ndo-ndo doang tahanne. Berarti amun gaqne si beruq no tahante, ndeq temangan nginem, pokokne niki ndeq temuntah sengaje, ndeq tesugulan mani. Nah, nu aranne ite tingketan puasante niki puase awam. Ya, kelas biase niki ini. Ya. Biase niki ini. Ya. Nah, ngumbe puase awam ni? Nah, ye niki si dimaksud juga dalam hadis kebanyakan oleh para ulama niki, di dalam hadis Rasulullah SAW, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atash." Lueq lekan dengan saq berpuase, laguq ndeq nemu puasene, ndeq nemu napi-napi lekan puasene niki, kecuali hanya sekedar lapar dan dahaga. Gaqne mauqne. Sedangkan disane ndeqne jagaq. Ya, penentengne ndeqne jagaq. Nah, nu berarti amun maraq sabar nuku hanya si membatalan puase doang si ne tahan, nah, nu aranne puasene teparan puase awam. Kelas biase ni. Puase si biase. Nah, araq puase si kedue yang istimewa niki. Kamu pelungguh beli martabak kan kadang-kadang ini, ya. Biase, istimewa atau super nih. Nah, ini ada pilihan, ya. Yang kedua ada puasa khawas niki, atau si teparan puasa khusus. Namun puasa khawas nu napi? Niki adalah wa huwa saum anil ma'asi. Jadi, leq samping ye saum anil muftirat, dia juga saum, ye tahanne diriqne juga lekan segale macam bentuk dose. Ya. Atau disebut juga dia dengan yang muhbitat niki. Si batalan-batalan pahala puase. Be si batalan pahala puase, misalnya adalah Ya, al-kazib. Berbohong niki. Ini, ya. Anu berbohong niki adalah termasuk maksiat niki, ya. Termasuk dosa. Namun dengan si baruq niki, ya, mampu menahan diri lekan makan minum, laguq maraq si beruq ndeqne mampu menahan lisanne lekan dosa bohong, berarti no tingkatan puasane kembali maraq si beruq puasa awam. Nah, itu kadang-kadang taoqne berat gati, ya. Ya, ning te, apa, ning ndeq berbohong, anu niki, ini untuk tidak berbohong. Ya. Mungkin waktu tesi-tesi nggak kepeng niki, ini. Terus ketepatan si nyinggaq no tutuq kintal niki, ini. Taoqne tutuq bangel dengan ini nyaur niki, ini. Ye dateng ketok nyinggaq leq jelo Ramadan niki, ini. Mai semeton singgaq kepeng ni. Ne jaq begarang iman kejaq niki, ini. Dengan araq niki, ya. Wah, taoq te jemaq, wah, ning lewiqan pocol te lalu nagih kance. Ya, penyaurne ngono niki. Ning tengeno ndeq, wah, berbohong. Wah, dosa, maraq si beruq. Andai kata no saat no, ndeq beli kepeng niki. Ah, batal pahala puasante niki. Hah? Ah, anak masih ngeno, ya. Tono berat. Bais ne, inaq-inaq misal. Galeng, ya. Kejekenen, ngantok gati terus anak nangis doang, ya. Macem tanah akalan. Polisi dateng, nuh, gah nangis niki ni. Padahal anak polisi. Gah nangis, tu selaq, nuh, tu selaq. Niki juga dosa juga bohong namanya niki. Ya. Ya. Jadi amun niki dosa lisan, otomatis niki ite niki ndeq te bawah tingkat hawas wah niki. Turun wah awam tingkat puasante niki. Tingkat biasa tiba niki. Ya. Yang hanya mauqne hanya nike, ya, lelah. Ya, lelah menahan lapar kance lelah menahan haus ngono nike. Jadi ni lisan. Apa malik niki lekan gibah. Ni apik-apik juga ni, ya, gibah. Ya, ngeraosin dengan niki. Ngeraosin keadaan orang yang tidak, apa arane? Ya, si ndeq demen niki te teraosin, ya. Ya, zikruka akhakal muslim bima yakrahu niki. Ya, arti gibah. Ite nyebut, nyeritaang keadaan semeton jarinte si Islam, di mana ndeqne seneng teceritaang ngeno niki. Ya, jadi leq ite wah toq teambil ukuran. Andai kata ite teceritaang ngeno, demen te ndeq ngeno. Wah, mun ndeq tedemen, oh, berarti amun hal no ceritaang tanuq dengan, ngeno ie teparan gibah walaupun memang kenyataan. Lah, rubin laiq dih, beriuk aku terawih kance amaq anu, kance inaq anu. Eh, ambun bok ne coba ni. Demen ndeq dengan anu teceritaang ambun bok ne niki. Ndeqne demen niki. Anu berarti no gibah arane, walaupun kenyataan niki. Ya. Ah, ya, apaqne malik si tegibahin, tangkongne misal, ngono niki juga. Ya. Eh, coba rubin berit kance amaq anu, ya. Kerengne merkut maraq pir no. Ndeq noh ngerikaq jagene ni. Ni memang, ya, sepele, padahal te kadang-kadang anggap te main-main niki. Ni. Tapi niki juga wah masuk kata gibah. Gibah no adalah termasuk maksiat niki. Ni. Karena larangan dalam Al-Quran, "La yaghtab ba'dukum ba'dha." Ndaq gibah, ndaq ceritaang keadaan semeton jarinte no niki. Ni. Ya. Kenapa? "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Suka side ndeq niki ne untuk memakan daging bangke semeton te mesaq niki. Ya, wah manusia bangke, malik bene jadi bangke. Ye ning tekaken niki, ni. Ye ning tekelor, wah pasti jijik. Fakarihtumuh niki ni. Jadi maknane no dosa gibah niki maraq dosa dengan saq ngelor awak baturne mesaq niki. Sebagai gambaran gibah niki, nggih. Pernah dulu waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tedatengin isiq tamu. Ketepatan tamu niki agak sekediq ganggas lah. Ya. Ya, lekan normalne lah, lekan biasane ngono niki. Di rata-rata sahabat yo paling ganggas ngono niki. Di. Ya. Akhirnya apa? Sebinian Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam niki Saat nike, ya, sine serminan bengaqlah dalam angen. Keganggas laguq ndeq neman ungkapan. Masih maraq si beruq kagum, ya. Nah, begitu nuleq temue niki, beruq empoqne bebase, "Ya Rasulullah, ma atwala qaimah." Ya Rasul, keganggasne beruq dengan niki nih. Sekedar no bahasa, langsung Rasul mengatakan, "Hah? Qad ghibti anhu." Ke, kamu gibah tiba ie niki nih. Kamu gibah nih, niki nih. Nah, nih. Maka dia membela diri, "Ya Rasulullah, bukankah apa yang aku ucapkan itu memang kenyataan?" Niki. Ya, itulah gibah. Kalau memang kamu sebut sesuatu hal yang tidak ada pada diri saudaramu, itu namanya kamu buat-buat, itu bisa fitnah. Maka disebut suruh ya, ilfaziha. Coba ayo, tusiang si beruq gibahin bino niki nine. Ya, tesuruh ie betijoh. Demen betijoh apa? Falafizat mudghatan. Langsung niki saq sugul si jari tijohne adalah segumpal empaq niki. Ndeq nape aiq tusi, laguq empaq jarine. Maka teketuan, "Atadarina ma hadzihil mudghah?" Tau ndeq kamu empaq ape nih niki nih? Ya, empaq ape nih si sugul nike silekan mulut bini niki nih? Ya, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya, hanya Allah dan Rasul mengetahui. Maka dia jawab Rasulullah SAW, "Ini sudah hadzi mudghatu, ya, akhi, lahmi akhiki." Ye wah ni empaq semeton bi si beruq paran bi belo. Si sebut bino niki nih. Ye wah ni niki. Angkaq andai kata tiang pelungguh sami tenampaqang niki ni. Sekali tengeraosin dengan jaq arwah sang. Ya, amun maraq nabi laeq niki, umat si laeq niki, ya langsung mauq niki. Dose niki langsung kes ngono niki ni. Sang maraq beruq ngumbe jage ning mokohne bulut niki. Ning ne penoq-penoq diriq niki. Ya. Iya, si lueq raos ente soalne niki ni. Yang ate sampin dengan raos ente. Kepayahne sampin nama anu ndeq no hawisan jage ne ning ne. Ni ada masih iteng gibahin binatang ne masih niki ni. Gimana? Ampun, eh? Ya, harus tengendeng maaf niki. Minta maaf tiba dengan saq bersangkutan niki, di. Ya, ngendeng maaf tiba dengan saq bersangkutan. Karena dosa gibah niki termasuk ia terkait dengan, ya, hakul Adam sin teparan niki. Ya, dosa saq terkait kepada sesama manusia. Ya, nanu ndeq nening teampun isiq Allah Subhanahu wa Taala selama ndeq teman ngendeng maaf tiba orang niki. Bamun ndeq jemaq ning tesaur ye leq jelo kiamat. Ya, apa dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, "Man kana mazlamatun li akhihi min syai'in au irdin, min irdin au min syai'," niki, "falyatahallalhu minhul yaum qabla alla yakuna dinarun wala dirhamun." Sai-sai wah melakukan kezoliman tiba semeton jarine. Ya, apakah zolim atau salaq si gawene niki bersifat syai'? Syai' no materi niki. Wah tebit sandal dengan, wah tesinggaq, ya, barang dengan. An itu kan girang singgaq sekali niki nite. Tetu, ya sekali disinggaq niki. Sekali-kali ni uliang-uliang niki. Nah, termasuk zolim niki. Ni, ya, syai' aranne niki. Ya, singgaq te laguq ndeq tuliang, maraq beruq, atau maraq beruq wah singgaq laguq legaan te doang. Anu niki itu zolim. Nah, au min irdin, atau niki sin tidak berbentuk materi. Ya, kehormatan niki. Ya. Ya, umar si wah teraosin dengan ngono niki. Ini wah tepitnah dengan, ya, pokoknya otang raos lah ngono niki. Ini. Maka ngumbe niki, ya, "Falyatahallalhu minhul yaum qabla alla yakuna dinarun wala dirhamun." Ulahang entan pade ngendeng halal leq dunie ni sebelum ne dateng jelo, leq mbe leq jelo no ndeq nebu tegenti kesalahan te si wah gawe te no isiq kepeng dinar atau oleh kepeng dirham. Tebayar pire miliar ndeq ne bau. Karena saat no wah ndeq ne bermanfaat kepeng. Laguq ape sine sahur? In kana lahu amalun solih ukhidha biqadri mazlamatihi. Niki. Andai kata dengan niki ne beduit amal soleh, araq pahala solat, pahala ngajine, pahala bacaan Al-Qur'an, pahala sedekahne, nah ye ning tebaitan. Niki. Ye sebagai ganti rugine. Misal kesalahan tiang leq pelungguh setimbang, oh berarti kebagusan tiang setimbang jemaq jadi penyaurne niki. Anu niki. Andai sekata seton salaq te leq dengan. Maraq si beruq niki. Ndeq teman ngendeng redo lai, beseton kebagusan te tebait niki. Ye sebagai penggantine. Nah, terus selanjutnya hadis Rasulullah SAW niki, wa illam yakun lahu hasanat, andai kata dengan nu ndeqne beduit kebagusan, ne kadu nyaur niki. Tapi te pahala solat, wah buiq tebait siq dengan. Ya, tapi te pahala ngajine, wah buiq tebait masih siq dengan, kadu nyaur doang niki. Jadi penyaur, penyaur, penyaur niki. Maka bagaimana? Ukhidha bi sayyiati sahibihi fahumila alaih niki. Diambilkan dosa dengan si wah zalimine si taoqne salaq no dan ialah tetimpang tipaq ye. Misal, ite salaq te dengan beruq seton. Sementara kebagusan seton tapi ite ndeq naraq. Oh berarti dosa dengan no si seton no ite ning jauq leq neraka niki. Ite ning ganti posisine niki. Ite ning tetimpaan. Nah, inilah orang yang disebut dia juga dikategori dengan muflis, dengan bangkrut niki. Nah, ya niki. Jadi kembali maraq si beruq gibah nu termasuk maksiat. Berarti yang mendeq tebutahan maksiat niki waktu te puasa, no, ya batal pahala puasante. Atau paling ndeq masuk kategori puasante puasa awam, mana itulah. Kembali mohon maaf niki sebagai gambaran. Makat beruq berbohong niki ndeqne maraq sebut membatalan pahala puasa. Makat beruq gibah niki membatalan pahala puasa. Niki hakikat saum. Puasa niki ite tesuruq meninggalkan si wah jelas halalne. Minum niki halal ndeq? Halal, mangkin teminum gire silaq be sepuas tenginem. Niki nggih. Lalu jemaq leq bulan Ramadan saat tepuasa si halal ni tesuruq ite tinggalan. Nah, jadi maknanya amun si wah halal doang tesuruq tinggalan, apalagi si ndeqne halal. Ngono ye maknane niki. Jadi ndeq naraq artine amun aiq si wah jelas halalne tinggalante, laguq tain manuk si jelas najisne keluarte niki. Anu amun ibaratan beruq gibah kance bohong no maraq tain manuk najis ngono niki. Wah maraq si wah jelas halalne tinggalante, laguq niki tain manuk si tekeluar niki. Ye to no hakikat lah niki. Kembe baru. Ah, namun secara umum Oh, nggih. Nah, jadi kembali amun ndeq tersebut arane jaq niki ite secara umum maraq kasus sopoq dateng tipaq Rasul sallam beketuan niki di, "Ya Rasulullah, inna fulanah bin fulanah tasumun nahar wa taqumul layal wa hiya tu'zi jiranha, kaifa haluha ya Rasulullah?" Nah, kan? Ya Rasul, ni puh araq inaq anu, anak inaq anu, ya. Fulanah bin fulanah. Laguq ndeq sebut aranne. Tasumun nahar wa taqumul lail, bilang jelo ne puasa, bilang malam ne salat lail. Wa hiya tu'zi jiran, laguq ye girang. Ya, nyakiti tetanggene. Kaifa haluha ya Rasulullah? Ngumbe keadaan ibu niki ni. Maka Rasul menyatakan, "La khaira fiha bal hiya min ahlin nar." Tidak ada kebaikan sedikit pun bagi ibu no. Bahkan ia termasuk jemaq menjadi calon penghuni neraka ye ni. Nah, no termasuk umum marane ndeqne masalah. Ya. Nah, mbe gibah si tekangguang, araq gibah si tekangguang. Ya, ya, niki adalah gibah-gibah lekan orang-orang kufar, misalnya yang penentang-penentang Allah untuk menjadi apa arane? Ning jadi pembelajaran. Maraq misal, ya, si teceritang leq tono kejahatan Fir'aun. Keceritang te leq tono kejahatan Abu Lahab, si anu-anu niki. Ini, oh, niki ndeq jadi masalah karena memang wah araq leq dalam Al-Qur'an. Jelas nggih? Nah, amun ite lon tepiaq jari saksi dan harus kita masih sebut, amun sebut, ndeqne bau ning anu. Nah, itu no, tono juga boleh. Karena itu kalau di sana kita diangkat menjadi saksi. Dan saksi nu wah betul-betul ye araq sumpahne masalahne kan. Kanggo ye leq tono nike ni. Ya. Karena nu adalah untuk menampakkan kebenaran. Amun ite kan masalah apa ndeq naraq keperluan, ite bejoraq-joraq niki. Ning bermanfaat leq dengan nu ndeq naraq, leq dengan lainne malah apa? Miaq ite ning ya renggang, miaq ite ning koslet angen dengan ite keno niki ni. Amun andai kata ne tau ite teranu, pasti gedek kecewa ya niki. Itu masalah ne, karena tidak ada kepentingan, ndeq naraq keperluan, ndeq naraq hajat niki. Jelas niki nggih? Nah. Nah, jadi kembali julu batal puase kance batal solat, ye beda niki nggih. Amun batal solat, demen tengentut sugul. Laguq amun batal puase, niki dendeq langsung pegat, tetep lanjutan dendeq makan minum sampai ya magribne. Misal ngoneq ya, ya wah ite bejoraq-joraq ngono saling demakan kemaluan, akhirnya apa? Tegang niki ni. Nah, akhirnya langsung muncrat niki kan. Nah, ini baru batal ile tono. Demen batal, den kanggo langsung bekelor niki. Resiko no ya. Harus tetap tahan makan minum sampai ya sampai berbuka, lalu tetap nun ndeqne sah jemaq harus negenti jelo no. Niki, ya beda niki amun leq saum niki ni. Patuh maraq mohon maaf, araq sopoq dengan ya melakukan hubungan seninaq semamaq. Iya langsung niki melakukan hubungan semamaq. Tuh batal ni. Jeraq nu ndeqne kanggo bekelor masih niki ni. Resiko angkaq leq kantono niki. Ya. Ya toq bedane niki. Gimana? Nah, iyalah angkaq aran apa? Aran tan ngono niki ni. Aran tetahan ya daripada dendeq ngono kan, daripada toh juga masih ning ndeq temangan minum jadi niki. Ah, mun haid angkaq maraq sibruq no mun niki tesunatan ya niki ni. Tesunatan untuk tidak makan minum sampai terbenam matahari. Belagu amun maraq sibruq ning mudorot leq diriqne. Ngono kan? Karena wah bi ye megat maraq sibruq apa ya pegat maraq sibruq niki ni. Karena niki ya bareh leq tono ya pilih setempat ngono niki ni. Teduk-teduk dalem bale tau niki ni. Ndaq ke bareh ngeloran rujang leq jun dengan puase malik niki. Ndaq ngempet ya dengan niki. Ya. Niki. Nah, lalu kembali maraq sibruq ngumbe niki andai kata saq sugul cairan niki. Amun cairan ndeq neman niki deh. Ndeq neman. Nah, mun sugul darah haid jaq laguq niki baru. Nah, cuman laguq agak langka sekali dengan nine betian ning sugul darah haid. Biasa leq tono adalah darah istihadah. Jadi amun sekedar cairan ketuban saq belaq pecah niki misal sebelum maghrib ike kena puase ndeq neman sede niki nggih. Nah, laguq amun anak jaq keceplus jaq batal. Ya? Jelas nggih? Nah. Ah, nggih. Oh iya. Nah, ngumbe dengan si ambeien. Nah, ni amun dengan ambeien niki, amun nebu amun sugulan, amun sugul legaang wah dendeq tamaq ye. Lun tamaq ye leq waktune si bebuke. Ya. Niki amun waktune si sugul ni. Jangankan masalah ambeien araq menyatakan mohon maaf niki kotoran niki. Kotoran te kan tegeng niki ya. Wah sugul, wah jengkel sugul. Dia nemu pegat malik ne tamaq nine niki. Araq matakan batal masih niki ni. Ya, karena memasukkan sesuatu niki ni. Amun tulakan diri jaq ndeq se. Lo ngumbe tande tulakan diri amun dia tetulakan ya. Ah, iya. Ah, iya. Tayakan diri ya. Nah, inilah ya kan masih si mbatalno adalah pengaruh Sengaja, mun ndeq sengaja ndeq. Atau dengan apa itu kenyekan tepedem ndeq tase niki, di. Tamaan itu siq dengan tedoq-tedoq. Ndeq tase mari tengimpi ngono ndeq semasi niki. Ya. Araq misalnya deket nasi niki ngimpi mangan niki, lo kenyataan niki ni. Kanggo masih lo ngimpi laguq niki ngetan niki. Ndaq ke piaq impi-impian laguq niki. Tapi Umi? Oh, dia dengar. Oh, ya. Nah, jadi nike kembali maraq saq baruq, ya. Ya. Nah, saq mbatalan nu adalah apa si sifatne, ya, si tamaq te sengaja leq lubang-lubang si araq niki. Ini. Ah, iya, angkat dengan sengaja. Niki misal araq benang niki. Leq dalem lubang niki nggih, head. Tame langsung tipaq badok te. Ning tetarik ie, sugul muntah. Ning telegeang ie, solat ite ndeqne sah solat te. Karena ie bercampur kance najis. Ini serba salah. Lo kemaraq si buru araq dengan periak niki ni. Si nantu tet niki ngutaq ite ndeqne batal. Niki. Misal benang maraq si buru isep-isep neng makat ye ketame niki. Ya, ye ndeq ninget di puase saat nu niki ni. Nah, berarti kan ye tame benang terus langsung tipaq badokne niki, tipaq anune niki. Nah, niki maraq beru, amun tarik benang nu pasti ni ngutaq. Oh, menurut sengaja berarti muntah sengaja batal puase. Lo mun telegeang ye niki, solatne ndeqne sah. Kenapa? Karena ye nyambung kance najis niki. Nah, apa jalan keluar? Ah, iya. Angkaq maraq si beru. Ya, amun ye ndeq, amun jelas, amun si sengaja, amun sengaja besuruq, jaq sengaja aran niki. Ni amun ndeq nase niki ni. Maraq misal benang si beru nu, ai ndeq sengaja ndeq udah besuruq. Ni main-main, ah, ente makat benang si kekek-kekek ni. Ndeq dah tao, ye anu le tono niki ni. Maraq dengan si anu, entah apa ni, tebel-tebel sekediq meq, padahal ie kebong dengan niki. Bukan aja, amun meletus, langsung jadi wat niki ni. Nah, niki, baru masuk makat lilin doang, benang-benang si menang, makat nentek itu segeno niki ni. Ngutaq terus, bendeq sentara sengaja niki. Dengan tampak suruq ni soal niki. Oh, ndeq, nah niki ni, itu pengaruh tidak sengaja. Ya. Nah, siaran dengan sengaja niki, sengaja muntah no piaq-piaqne lah maraq beru. Wah, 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 tetu ne ngutaq. Nah, ne side si batal karena sengaja. Nah, jadi kembali beru leq dengan si tingkatan khawas, leq sampingne meninggalkan sesuatu si mbatalan puase, tinggalanne juga si mbatalan pahale puase. Atau mbe si bentuk-bentukne dose niki. Ite mohon maaf, si kadang paran te ndeq dose lah ngono juluq ngono niki. Ni. Misalnya adalah al-iftar bisubhat misal. Bebuke kadu barang-barang subhat. Apa kanduk de bebuke, Inaq? Beru aku kelaq kelor, ngelaq kelor beru. Betul de bebuke kelor, misal ni. No, leq kelor ama anu ni, ni. Wah, de bebadaq. Ndeq, ni, ni. Ya, maka ndeq de bebadaq. Aduh, kelor-kelor ni, ni. Wah, halal biase. Niki termasuk ye niki syubhat. Atau mohon maaf, miaq pelungguh penget niki nah. Laguq apa? Santen side ngembuq nyuh leq kebon dengan niki. Nang de ngembuq leq kebon de mesaq ke niki. Leq kebon dengan tu de ngembuq niki. Niki termasuk niki syubhat. Ya, berarti jelas ya, turun tingkat puasene menjadi puase awam. Kembali mohon maaf niki aiq, wah jelas aiq te mesaq. Nasi wah jelas, nasi te mesaq, dakaq ndeq tekanggo kelor, karing malik ni, kalau kelor dengan, gedang dengan, niki. Nyambuk dengan, paoq dengan, siq tepelewas niki. Nu apa lagi, nu niki. Nah, niki, jadi maknane, amun temele tingkat khawas nu, berusaha meninggalkan, di samping meninggalkan si batalan puasa, tinggalan juga segala hal yang membatalkan pahala puasa. Yang membatalkan pahala puasa, itulah nama lainnya orang yang muhbitot atau biasa lekan hal yang mengandung maksiat, mengandung dosa. Nah, mun si ketelu, Ya. Niki memang tono tau nemu teperhatiang lekan apa arane? Lekan hadis ya. Zakatul fitri tu'matun lisoim ya, tuhmatun lil masakin wa tuhratul lisoim anil lagwi warofas niki. Zakat fitrah no ya niki sebagai pembersih leq dengan saq puase lekan pegawean-pegaweanne si ropas kance pegawean-pegawean si lago. Nah, jadi amun tepahami hadis niki, tekanggo gambaran niki, puase no amun teibaratan maraq misal tangkong putih, tangkong niki iniqne kotor. Isi apa? Iniqne kotor, isi kerepuk. Kerepuk no adalah ya suci. Laguq amun kene kerepuk, kotor arane niki. Ini. Cuman ya masih suci. Ni anda teparan niki lekan lago niki. Jadi bila tiang pelungguh sami saat te puase ngeraos ite. Ngeraos si ndeq-ndeq ne, ndeq ne mengandung ibadah, ndeq ne mengandung dose, laguq ndeq naraq manfaat dunia akhirat niki. Misal, mohon maaf, ite kan ngeraos-raos, "Idih, kapal ni mbe ning naning dih, netrikan gamaq ite kepeng." Ni kan bahasa lago arane niki. Ni bahasa ndeq naraq kenene. Nah, denger jaq ite ndeq isi pilot no niki. Ya. Nah, ni berarti no wah ye kotor puasante no. Maraq si beruq amun misal tangkong berarti wah kene kerepuk niki. Wah kene kerepuk. Nu beruq isi ongkat te si sekali tek. Si kene lueq, si kene lueq nempel, si kene lueq kotorne niki. Laguq kotoranne masih titong kotoran yang suci niki. Nah, araq malik si miaq puasante niki ning jadi anu niki menjadi kotor dengan ropas. Ni ropas no adalah ya kekance seninaq semamaq lah, mohon maaf, misalnya niki ngerosin yang membuat ite menimbulkan syahwat niki. Nimbulkan nyumiaq ite melet niki ni. No wah termasuk ye kotor puasante. Nah, ye niki angkaq datang zakat fitrah no ye sebagai pembersihne niki. Ye sebagai pembersih niki. Untung naraq zakat fitrah no angkaq niki ni. Ye sebagai pembersihne niki. No jemaq ye mopuqne. Maraq misal tangkong putih amun kene si ya isi ya kerepuk, oh maraq si beruq aiq si leleq ngono niki. Telang ibarat ngono niki. Nah, no jemaq zakat fitrah menjadi anune. Nah, nengke mun gibah ngumbe. Nah, mun gibah no jaq ya langsung ngono niki. Maraq misal ite makan. Ya. Maraq misal ite makan demen kelor araq sebewet, ya langsung batal. Ndeq ne mesti temangan lekan kelemaq sampai laiq ngono. Besuap-suap diriq ngono niki. Nah, ngono juaq niki lekan ucapan si batalan pahala puase. Pahalane si batal niki laguq niki. Nah, laguq nengke mun tetaubat, taubat, taubat, taubat. Nah, jemaq laguq niki tebeng ite pahala taubat. Nah, pahala taubat niki lah maraq si beruq menutupi lekan dosante. Maraq beruq satu sisi ite mauq dose, laguq satu sisi ite mauq pahala taubat. Nah, jemaq mbe niki belian dosante kance pahala taubatte. Bemene belian pahala taubatte, maraq si beruq mesti tu untung niki. Laguq tetep rugi asal dengan niki. Jelas niki? Nah, Jadi kembali maraq beru, ni wah pokokne hakikat puase nu siq tinget. Ite tesuruq ninggalan si halal. Melakukan hubungan suami istri nu halal, bahkan ibadah tesuruq ite tinggalan. Makan, minum niki ibadah niki tesuruq ite tinggalan. Apalagi si memang ndeqne kanggo. Angkat coba niki menung-menung mbe sila. Lebih baik meno sibukkan lisante dengan banyak zikir. Baik sebab kita mbe si makruh sekediq ngono. Nah, si ketelu julu. Araq si ketelu niki puase khawasul khawas. Nah, ni jaq super niki, super istimewa niki. Tingketne. Si ngumbe ye ni, ni mun dengan si puase khawasul khawas nu, leq sampingne nahen diriq lekan yang muftirat, dia tahanne diriq juga lekan muhbitat, si batalan pahale puase, maksiat, juga ia tahanne atene lekan selain Allah niki. Mohon maaf niki, misal, amun dengan si puase khawasul khawas nu. Demene serminan misal aiq atau es misal gegaleng niki, di. Muni ya misal. Awas, bares jaq. Ya, buiq kamu isiku. Untung ndeq ku puase, sebab ndeq ku puase, wah ngoneq ku tonon mbe niki ni. Amun ni jaq, ye langsung sekedar nengenu, ye batal niki puasene ye. Ye batal puase. Sokne misal, pas waktune puase nu teringet ye misal. Ya seninaqku, bares amun bi anuang ite bebuke, ingetan piang ite penget tao. Sok ninget penget nu, ye batal niki. Karena amma siwallah niki. Pokoknya enggak napa puase hanya Allah, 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 Allah. Ndeq ninget sekediq-kediq. Pokoknya sok ninget ape ne kadu bebuke, ye batal niki. Nu sekedar inget. Bares jaq buke-buke jaq, es waktu pejulu niki ni. Mampu deh. Nah, ne ye si besesumbar, bani ne besesumbar, napi sesumbarne. Laula khatarat ala qalbi sa'atan hakamtu biriddati nine. Ya Allah, andai kata ku lupaq tipaq side sejenak doang, ku hukumin wah diriku jadi dengan murtad. Ne lupaq sejenak niki. Nu ya sinu si maraq dengan si sampai teparan dengan gile niki, mohon maaf. Teparan, sendeq sene gile niki. Ni. Teparan dengan jogang, teparan dengan macem. Sa ngeni doang. Eh, ape susahang de niki nine. Ya, baku nyusahang Allah Ta'ala. Apa yang ada? Aku ngingat Allah Ta'ala. Mbe ya? Ni kan, ning nah ni. Ape leq julune? Ya wah niki tijokne. Misal kayu leq julu, mbe Allah Ta'ala, ni kan ni, senganjeng ni, niki ning nah ni. Laguq ye ndeq ne paran nu, laguq ape? Ye inget lekan lolon kayu, laguq ye ingatne, sebutne lolon kayu, laguq ye inget, sai sing idupan lolon kayu nu, niki. Hakikat, ye aran hakikat. Ye pun teparan ahli hakikat. Ayo maraq ngeremun si paran ngono niki. Lu padahal dia ndak ngono niki. Saya kan came ketik niki, Allah niki enggak no niki. Dia nuang ngono mesaq-mesaq niki. Amun ite kan saya kan came ketik, mesaqku. Padahal aina ma kunta, di mbe-mbe tao tetep selalu Allah bersama ite niki. Ya niki, ya leq hakikat niki. Laula khatarat ala qalbi sa'atan hakamtu biriddati. Ya. Ya Allah, andai kata ndeqne terlintas leq diriku sejenak doang engkau itu, hakamtu biriddati. Ningku, ya, hukumi wah diriku jadi dengan murtad. Ni wah be, pokokne zikir, tindoqne doang ye zikir niki. Tindoqne doang ye zikir niki. Ngasene, ye pedemne doang ye sambil zikir, kadi ngasene. Amun ite kan ngasante doang ini telupaq tipaq Allah Ta'ala kali waktu tenes niki. Ni jaq engkaq, enggak ne leq para rasul, kance para aulia, tao ne. Engkaq para aulia no sekediq doang ne gaweq salaq, langsung turun derajat kewalian niki. Turun ye niki, ini ya. Ya, lain wah tingkatan niki. Jadi maknane masih bro, ndeq nape hanya sekedar penentengne, ya, telingene saq puase ndeq. Ya, terlaguq niki Tantong atene milu puase tahanne lekan segale hal selain Allah. Selain Allah. Angge kata nengengat kipas, ndeq nape kipas nu engatne siq angenane. Laguq Allahu Akbar Maha Kuase, Allah Taala bau ya, ya. Miaq maraq sibruk muter terus malik. Ya. Padahal mbe keq seterum nun. Maha Kuase Allah. Pokokne Allah, Allah doang niki. Engatne anakne Allah ingetne. Alhamdulillah anakku tao berari tebeng siq Allah Taala. Anakne bekelor maraq sibruk. Alhamdulillah anakku bau bekelor ya. Allah ke menghendaki. Pokokne Allah, Allah doang niki. Sakit anakne, alhamdulillah Allah ngebeng ujian aku saat ni. Alhamdulillah ala kulli hal wa fi kulli hal. Pokokne Allah, Allah doang. No niki. Seninaqne engatne maraq sibruk, maraq sibruk. Ya bersyukur, alhamdulillah seninaqku ya. Ya, teciptaang siq Allah Taala jadi itu. Pokokne ape sesuatu hal si miaq masih ngengatne nu maraq sibruk Allah, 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 Allah doang. Ya, anu ni, ya, wa huwa shaum amma siwallah. Ya, tahanne diriqne, ya, angenne lekan selain Allah. Berarti hanya Allah, Allah doang. Nah, ni dengan saq puase khawasul khawas. Oh, tulung ya niki. Ah, ibu londan. Betutup penentang niki. Amun ndeq pedeng pedemen ketan niki. Ya. Ya. Amun masih kadu alat-alat, mana sekop, sekop julu kadu niki. Iya. Amun bau ngono kan. Amun ndeq kereng julu kadu ngono kan. Ya. Ya, kembali angkat tingkatan tatakun te seniman. Kan takwa nu mbe. Takwa niki takut nu adalah imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi niki. Meninggalkan segala larangan Allah, yang gawe segala perintah Allah. Itu coba, sekumbe coba perintah Allah gawe te. Nu awamir, awamir nu jamak lekan amrun, segala. Ya nu dengan si haqqa tuqatih. Malik si tinggalanne, ndeq nape sebagian larangan, selapuq nawahi niki. Ite mau memang, Bu, ndeq te memaling, laguq ite girang aja-aja apa. No kan berarti iye masih nyampur niki. Ndeqne man niki. Wah, takwa luq tingkatanne niki. Ndeq teman sampai haqqa tuqatih. Angkaq untung nalaq araq lanjutan ayat niki ni. Mun haqqa tuqatih mungkin berat. Laguq untung naraq apa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kepilih wah nggak nene si mene ndeq tebu si pertama. Ndaq bae mati kecuali dalam keadaan Islam. Wah, nur juluq nu niki ni. Pertahankan Islam wah juluq nu niki. Bane tesuruq ite solat berjamaah. Ini tengeno bareh niki. Padahal kan tao te solat berjamaah nu seipe perintah ngono niki. Ya. Tao te bagus atau ndeq solat berjamaah? No, kan ya tao te bagus ya. Lu kan ini ndeq tegawe ini. No lah juluq niki. Jadi ndeq teman secara total. Wah, tak mutakin ite, laguq tingkatan ite niki. Amun tingkatan hawasul hawas ya, ndeq man. Atau nu abi hawas buah niki. Hawas no ben. Amun ite ape, ndeq tape puase hawas, puase awas. Awas bareh niki. Itu kira awas. Ingetan ndeq puase awas nih ya, puase hawas nih. Ah, berarti ini nanti tingkatan puase apa? Puase awas nih. Kita ada nasi, awas bareh jaq. Ya, harus te banyak minta maaf. Te kiriman ya apa aranne? Ya sedekahang sesuatu, niatan tiba ya, doa ya, endengan ya ampun. Itulah nanti jadi bayarne. Ya. Ya tono to jadi Jadi bayar. Bila perlu naraq kepeng maraq seberuq, ya Allah, ni ya, lai almarhum ni tutuq duit salaqku, leq ye terus nikeman ngan yang maaf leq ye. Maka ya, nikilah sebagai pengganti ya Allah kiriman ni pahala, sampeang pahala sedekahku ni tiba ye untuk ye ni. Ye entan tetebus ngono niki. Ni. Bejema andai kata maraq beruq ye nuntut di jelo kiamat. Ah, laik side wah gibah doa ndeqman minta maaf. Oh, ni kan laguq wah ni tabungan de ni. Ya, tinggal maq sebut bening pilih. Nah, niki nggih. Nah, sekediq ya barangkali tebait hanya anu doang no dih, ya. Makruhatus saum. Ni si makruh leq puase ni. Ni ite soalne araq girang terjadi leq diri ite. Pertama adalah al-alqu, alqu. Apa al-alqu? Niki madghuhu biduni an yanfasila minhu syai. Mengunyah sesuatu niki dengan tanpa menyampaikan ke rongga. Ite demen ngurem-ngurem. Misal mohon maaf, girang tu iseng-iseng kan tangkung tu kadang-kadang kekek-kekek tu. Ni ngekek-ngekek, ngunyah-ngunyah atau kadang-kadang tolang colok niki kan. Ini kadang-kadang ndeq sene keluar niki. Lu ye demen ngunyah-ngunyah niki. Niki termasuk makruh niki. Ya. Nah, laguq dengan syarat ampunne makruh, amun ndeqne sampai tiba tenggorokan, tiba rongga, tiba dalam perut niki. Wa illa kalau ndak, amun sampai tiba tenggorokan, tiba liwat tenggorokan sampai perut, tiba rongga, soro muftiron, jari membatalkan, batal puasene niki. Itu al-alqu namanya. Si kedua, si batal, si makruh ni, leq waktu te puase niki nak, ni leq pelungguh kadang-kadang. Zuqut tu'am, zuqut tu'am, mencicipi makanan. Nyelet niki nak. Ngumbe rasan sie ni, ni jangkelak ni. Ya, nanu hukumne makruh, tapi makruhne piran? Biduni hajatin, dengan tanpa hajat. Ye demen-demen niki ini. Ya. Terus malik, ma'a adami wusuli syai'in ilal jauf, dengan tanpa sampai sesuatu sedikit pun ilal jauf ke rongga. Nah, iye untuk makruh. Wa amma li hajatin fala yukroh. Adapun amun karena ada hajat, ndeqne makruh. Misal ngumbe. Pelungguh ndeq naraq pengalaman untuk ngukur siene niki kan. Sementara semamaq, ndeqne, amun ndeqne pas rasen siene, bares wah ningne jari. Perang wah leq tono bares leq anu ngono kan. Waktu bebuke, ni karena hajat aranne. Wah meno silaq celet wah niki. Lalu inget dendeq belet niki ni. Sekedar kene doang. Araq rasene langsung luaq ngono niki. Ndeqne makruh, no karena ada hajat aranne niki. Nah, terus al-ihtijam. Ihtijam niki, ya termasuk ni makruh. Apa ihtijam? Maraq basante berbekam, ya. Wa huwa ikhrajud dam, mengeluarkan darah niki. Fayukrahu, itu makruh hukumne, khurujan minal khilaf. Ini sebagai khuruj daripada khilaf, ya. Ada menyatakan membatalkan, ada mengatakan ndeq naraq jadi masalah. Ini khilaf masalah ihtijam. Lalu leq ini ambilne leq tinu makruh. Kenapa? Li'annahu yurisud du'fa. Karena sesungguhnya berbekam no bisa menyebabkan lemah niki. Pasti lemah kondisi ente amun te sugulan darah kenyengkan te puase. Wa kama tukrahu lahul hijamah, sebagaimana dimakruhkan baginya berbekam, yukrahu lahu an yahjuma gairahu. Makruh juga baginya untuk dia membekam orang lain. Jadi ite berbekam makruh, ite tukang bekam leq jelo Ramadan juga makruh. Jadi ini dua te ite sele 25 leq tono niki nggih. Nah, lalu si keempat, majjul ma. Ya, membuang, memuntahkan, nyepang basante niki ni. Al-ma'i air ba'dal iftar, setelah berbuka. Ite kan kadang-kadang demen te jeraq bebuka bekumur ite kan. Nah, no mun te bekumur-kumur belet ye niki. Amun teluaq kumur-kumur te, jeraq te bebuka terus te kumur-kumur teluaq. Nah, ni makruh niki. Makruh hukumne, ya. Kemudian apa nama makruh? Nah, ini dulu, ya. Apa itu majjul ma? Ikhrajuhu minal fam, mengeluarkannya kemuk dari mulut. Namun te sugulan ngumbe ino, fayazhabu ma bihi min barakati saum niki. Maka keluar, maka hilang, yazhabu pergi, hilang. Ma bihi, apa dengannya itu, min barakati saum, dari berkat puasa. Nu juga waktu tiang pelungguh sami, mohon maaf niki, misalkan bebuka ite juga, ya, kumur-kumur belet buah langsung niki. Dakaq jaq nebes mulut te niki. Apalagi niki suhan tu kenapa? Karena ndeq tetaoq bareh amun tebebuke misalnya kadu nasi sepiring misal. Terus araq bewet trik. Nah, no, leq dalem satu piring no araq rajene sekeq, kance araq ratune. Nah, jangan-jangan si trik no rajene niki. Berarti amun no rajene si sugul, oh, si ngoneq no ampas doang niki. Yang pun menyebabkan baris amun ndeq naraq berkahne makanan no, maraq beru, ndeq nape miaq ite kuat ibadah, laguq miaq ite males ibadah jadi niki. Ya pengaruh dengan niki. Yang pun ndeq naraq angen teterawih terus niki. Ya tunu-tunu penggitah niki. Mule ning tebesoh sengke tekuat ke lumpuh sujud niki. Lu sengke ndeq naraq angen niki. Itu menunjukkan karena berkah hilang. Keberkahan ndeq naraq niki. Nah, itu ya. Nah. Kama qala sahibu Safati Zubad, wa yukrahul alqu wa zuqun wahtijam wa majju ma'in inda fitrin min siyam, ya. Dimakruhkan al-alaq, ya, mengunyah. Wa zuq, begitu juga mencicipi, wahtijam, dan berbekam, wa majju ma'in, dan meluakkan air, memuntahkan air, ya. Nah, nyepang maraq basante niki. Apa basante? Ngeluaqne niki, ni, demen tekumur-kumur, fuh, nanti sempruang tu no malik niki, si tesugulan. Apa bahasa halusne? Ah, buang peh ning ne. Ya, araq jaq peh ning ne ni. Ya, beran buang peh. Iya, wah, paling jelap niki ni. Pinter pelungguh ni lah, bu, te ilmu ni, alhamdulillah. Buang peh ni. Araq waktu ada terus buang peh ni kan. Iya. Wa majju ma'in inda fitrin min siyam. Nah, tu si kelima, al-ghuslu bil inghimas. Mandi sambil menyelam niki, ni. Walau kana al-ghuslu wajiban, walaupun kenyekene mandi junub niki. Misal, mohon maaf, leq dengan mame, kenjelo tindoq kan, ngimpi ye, kan sugul mani. Ndeq ne batal puase no karena mimpi. Ya, laguq wajib mandi. Ingetan, amun mandi dendeq nyelem, dendeq leq telage berarti ya. Ya, dendeq nyelem, ya. Ya, soalnya apa? Baris amun tetame nyelem, tame lekan kentok, batal ibadah malah niki. Karena itu titung sengaja niki. Nah, terus apa malik? Asiwak ba'da zawal, bersugi. Padahal sugi niki tu beleq manfaatne, fadilahne ni. Ya, insyaallah ya, lun akan dibahas tu banyak fadilah ya. Ya. Kenapa? Li'annahu yuzhibu raihatal fam. Karena sesungguhnya sugi nu akan bisa menghilangkan bau mulut niki. Sementara Rasulullah sallam bersabda, "Khulufu fami shaim ya atyabu indallah min rihil misik." Bau mulut orang berpuasa nu jemaq ning tegenti isiq lebih harum lekan kasturi ini. Jadi niki seolah-olah maraq niki, maraq waktu minyak kasturi mangkin terlalu berjumat, niki di tesunatan ite pakai minyak wangi. Berarti amun ndeq teberwangi-wangi, nomor sibur ite meninggalkan sunnah. Anu ya. Nah, patoh manene neke amun te puase, ye memang ye bau mulut te, laguq ye sengeh di sisi Allah ngono niki. Ye patoh maraq sebut, ye sengeh beru ite mun terlalu bejumat kadu minyak kasturi. Nan ke mun tesediq ye, oh berarti maraq beru ndeq temu apa-apa ngono niki. Ya. Nah, terus niki piran? Itu ba'da zawal, suhan tergelincir matahari ngetan. Wakhtaral Imam Nawawi adamal karahiyah, tapi menurut Imam Nawawi jaq ndeqne makruh niki nina. Kama qala sahibu Sifati Zubad, amma istiyaku shaimin ba'da zawal, fakhtira lam yukrah wa yahrumul wisal. Nih. Adapun bersuginya orang yang berpuasa setelah zawal, fakhtira, maka dipilih, lam yukrah, tidak makruh niki. Laguq ini menurut Imam Nawawi. Wa yahrumul wisal, dan haram hukumnya puasa wisal. Nyambung puasa itu sampai ya isya. Ya, angkaq demen begitu maghrib harus takjil juluq niki ni. Ya, takjil ya. Itu segera berbuka. Dendeq aro laun wah jarak tarawih ku berbuka sekali-kali. Sementara mana beru niki, ya, ndeq neman pegat mana-mana isiq aiq segelas ya, atau seteguk atau isiq sebiji kurma. No wisal haram hukumna niki ni. Nah, terus niki ya. Kadang sikit dua ya. Kasratus sab'i nih, nih. Ya, kadang-kadang nih. Ya, si makruh leq Ramadan si puase napa? Terlalu kenyang. Besolah lalo si bebuke niki. Ngetano makruh nih, ya. Ya. Itu kadang kan masalah men ndeq neman telu piring ndeqman aran bebuke nih. Men masih sebiji kurma ndeq neman. Ya, terlalu banyak kenyang itu kasratus sab'i niki makruh. Ngono juaq wan naum, kuat lalo tindoq niki. Pedem doang lekan jarak subuh sampai zuhur. Jarak zuhur mesolat malik, malik sampai asar. Jarak asar malik sampai magrib niki. Abu Naum niki. Ya. Laguq ie masih lebih bagus daripada ngeraos niki si ndeq-ndeq niki. Nah, lalu wal khaudu fima la ya'ni. Ya, banyak bicara, khaud niki kasratul kalam. Ya, bicara panjang lebar menurut kamus niki ni. Eh, itu tuan ngeraos nah niki. Leq apa? Fima la ya'ni. Leq sesuatu si ndeq naraq manfaat, ya. Nah, pokokne nyeritang sampine, sampine sinai terus niki ni. Ya, lalo nepandi, tesugul kandang. Eh, buat sin ceritang niki. Padahal apa kenene niki? Andai kata sejam nyeritang sampine, sejam baca Al-Quran bepire juz mau niki. Jadi no si la ya'ni yang tidak ada manfaat niki. Lianna zalika, karena sesungguhnya yang demikian itu yuzhibu faidatas saum, itu akan bisa menghilangkan faedah puasa. Jadi dendeq aran maraq zikir wah, ya. Karena apa niki? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Tande Islam dengan no bagus, amun ne sering meninggalkan hal-hal si ndeq naraq bermanfaat. Ni ndeq naraq manfaat. Apa manfaat ni nyeritang tin sampin te niki? Sampin tenai niki. Ndeq naraq manfaat niki. Nah, saq terakhir niki. Tanawulus syahwat. Ya, tanawul. Ya, mendapatkan, menikmati lah bahasante niki. Menikmati as-syahwat, selapuq macam syahwat, kesenangan. Menikmati kesenangan al-mubahah si mubah, kesenangan si kanggo niki. Ni. Lekan apa? Minal masmumat, lekan yang dicium. Misalnya pok perawo di, kan nikmat nemu tambu. Eh, kami ambun deh, ha, bareh doang tu kudu buke. Niki makruh niki. Menikmati cium anu niki, ya. Mencium apa arane? Apa pokoknya si mai ambun niki. Ya sengaja. Baris aroma ya. Masmumat niki ini. Lekan yang dicium, lekan yang dicium ya. Itu tanawul syahwat mubah, si mubah ni laguq niki ini. Ya. Si mubah, ya sini si makruh. Amun si haram jaq bejelas niki ini. Haram maraq aran ngono. Batal pahala puasa je ni tu no niki ini. Amun ni makruh ini ini ya. Bareh misalnya ya, kanduq kelaq niki. Pokoknya yang ngemelet-meletan diri ni wah niki. Eh, kami ambun baras jaq. Nah, iya angkaq ni. Iya wah ni menikmati teparan tanawul. Amun ndeq si sengaja, jaq ndeq ni sengaja ite menikmati. Nggih, dengan ipe tangga laguq ite ngembuqne. Nang noh suruh ite ngembuqne niki ya. Dengan nyaut ite ngembuqne niki. Ya. Isi idung te si tembuq ngono. Minyak wangi, masih juga mubahat. Amun terlalu sampai menikmati ngono niki ini. Lalu kan mun minyak wangi memang ndeq tesi makan ya niki, ndeq menimbulkan selera. Amun ni baris no menimbulkan selera si terutama niki. Jadi, amun menurut sebagian tempat yang apa arane si sifatne itipak lah niki, mana niki ni ya. Sifatne itipak. Ngono juga al-mubsirat. No juga ya lekan pandangan. Ya apa misal si seneng tengat niki, padahal ye mubah niki, nu makruh niki. Amun ndeq ne miaq ite inget tiba Allah Subhanahu wa taala niki. Ya, ngingat pemandangan, ngingat apa gunung laguq ndeq te Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat no. Ndeq nape si miaq ite ning semakin inget tiba Allah, mengingat kekuasaan Allah, kekuasaan Allah. Ini kan itu kadang-kadang kan ini puasa sambil aromah puruk-puruk. Kan niki kan? Ya, puruk rai ini ki. Ini. Ya, lu puruk rai ini maraq si buru santai-santai, nu santai-santai niki. Soalnya tengumbe santai ngono kan, umur te araq sekediq masalah niki. Kesempatan te berbuat baik araq sekediq, ndeq teman jemaq waktu te sakit, ndeq teman toaq niki. Ini sekian berkurang. Nu apalagi tuah mati, wah ndeq naraq kesempatan. Mula jaq ndeq naraq kesempatan te santai. Angkaq si jadi santai ne para ulama niki napi? Salat. Nabi niki ya kan? Arihni bis salat, dingna ya. Ya mpuk tarawih nu pun arane salat santai niki. Iya kadun te santai, mula nu mun te santai apa? Tarawih entan niki. Itu santai bersepeda di atas gunung niki. Ndeq dia ada santai ni lelah ada niki. Oh. Kanggo laguq harus, dendeq baras gunung sing ngono tinggi, bau si tetaekin, undak masjid araq telu ndeq tebu taekin niki. Kan lucu niki. Sing ngumbe. Ya nggih, angkaq amun apalagi mengandung mudorot niki, niki. Amun mengandung mudorot no, wah jelas itu akan bisa mendekati tiba haram niki amun darurat, amun mudorot. Iya, manfaat si bermanfaat no isine si kanggo ngono. Amun ni maraq beruq niki manfaat ke akhirat ni naraq ni laguq ite si manfaat akhir, adeq ndaq ne si sede nilai puasa. Karena ite kenyengkan te ibadah masalahne. Puasa nu kan ibadah. Dendeq sambilan kan sisi dunia ne ngono niki. Ini itu maknane niki. Ini. Ya. Oh, santai di tarawih. Oh, amun nu kan dendeq ne sampai anu lalu ngono niki ni, sampai merusak makna, sampai merusak ya lekan rukun-rukun atau syarat-syarat lekan rukun-rukun, sampai si nyedaq niki ni. Kembali maraq beruq niki araq hadis menyatakan, "Kam min qaimi Ramadan laisa lahu min qiyamihi illa sahar." Lueq dengan si salat tarawih, laguq ndeq nemu apa-apa lekan tarawih ne kecuali hanya sekadar lelah nganjeng bejaga niki. No, ya. Lueq ndeq nape sekediq niki. Ya. Kemena? Karena ndeq ne salah. Kan si jaminan apa? "Man qama Ramadana imanan." Sai-sai melakukan qiyamu Ramadan, salat tarawih karena iman, no, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Laguq ndeq ne karena iman, karena imaman ning nah, ya. Sai imam no niki ning nah. Oh, ne jaq ye pala sakit ni. Bareh wah, ono karena imam marana niki. Karena imam ndeq ne mau ghufira niki. Nah, begitu juga terakhir, ya, menikmati kesenangan yang mubah lekan apa? Awil masmuat, lekan pendengaran, musik bares niki. Dangdut, apa pokoknya musik, nu amun tenikmati, dengar-dengar. Walaupun misalnya dakaq kasidah si teparah niki. Ya, laguq miaq ite lupaq tiba Allah, ndeq tinget tiba Allah, niki ye makruh di saat te puasa. Ingetan kembali, ite puasa kenyengkan te ibadah. Angkaq dendeq ibadah sambil denger musik niki. Nu nganu niki. Ya, ibadah wah fokus ngono niki. Ite kembali maraq beruq, ye kadang-kadang nu lupaq te diri te sedang melakukan ibadah, sedang te melakukan ibadah kok denger musik niki. Ngono nganu niki. Memang nu hal-hal saq sulit terhindar niki. Sambil temantau TV, itu ibadah puasa, lalu sambil mantau TV niki. Oh, iya. Nggih, fid dunya hasanah nu artine itu kan ite ngendeng nu ya. Adeq te bahagia. Mbe siaran bahagia nu adalah, siaran bahagia nu adalah orang yang ada dalam ridho Allah. Ridho Allah. Ya aran dengan bahagia, ndeq nape bahagia dunia nu harus sugih. Dakaq ne sugih laguq ndeq ne tenang, ndeq ne teredo siq Allah Taala, ndeq ne bahagia dunia aran niki. Ya mal'un aran niki. Telaknat aran. Kembali, apa niki? Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Dengan beriman, no atine hanya bisa tenang. Hanya bisa bahagia dengan apa? Bizikrillah. Dengan zikir tipaq Allah. Amun no jaq ie sesaat, ning tepasti ngeluiq lelah te. Ane coba bejagi te nonton TV misal. Ya seneng ite, lo baes lelah te luar biasa. Ya ku ngantok, kelelahku. Coba neke, araq ndeq dengan zikir misalne. Misal baca tu subhanallah, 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 lisan niki. Engke gamaq orahang lisanku nih, kepanggel ne leq kanuan siq zikir nih. Ndeq araq niki. Ndeq araq cerite niki. Kembene, oh, ya panggel tu, kayak laku ke bae orang ni. Kembene pade panggel, siq kuat ku zikir, ndeq kanuan ne baca Al-Quran ni. Ndeq araq niki. Jadi memang segala sesuatu no ibu jadi ni nikmat amun tenikmati malik ngono niki ini. Nah, cuma nengke apakah nikmat no bermanfaat untuk akhirat atau ndeq? Mohon maaf, dengan berzina no nikmat, dengan minum minuman keras no nikmat. Ya nikmat doang no niki. Laguq nikmat apa? Kembali no adalah sesuatu hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang miaq ya nikmat sementara, laguq ning nemu siksaan si sangat dahsyat. Sa sangat berat niki. Ya, mohon maaf neke doang api ndeq neman kentok iman te doang wah panasan. Matahari coba pire ribu kilometer leq kanite wah ndeq tase karing jemaq jelo kiamat. No wah kan talu ngono niki ini. Ya. Nah, jadi ya Rabbana atina fid dunya hasanah ya adeq tebahagia dunia no lah yang dalam redho Allah, redho Allah Subhanahu wa taala. Nah, ni ya, jadi kembali insyaallah amun saq batalan puase wah bau wah isiq tetahan wah lekan laeq dendeq nite si toaq kanak TK doang bau ya niki ini. Nah, ni si miaq ya kotor ni niki ni si perlu tejaga si miaq puasan te kotor. Ni jadi puase no araq puase no ya batal puasene, araq si batal pahala puasene, araq ndeqne batal puasene, ndeqne batal puasene, pahala puase, laguq ya kotor puasene niki. Apa miaq kotor? No, barang-barang si mubah laguq ndeq naraq manfaat. Maraq beruq niki, ni. Ya, ite nyium maraq beruq niki, pauq ya. Kesengehne. No, ya. Niki barang mubah, no kotor ni. Ya makruh niki ni. Ya kotor ini makruh niki ni. Ya, makruh niki. Nah, jadi nikilah ya. Nah, kah banyak-banyak bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala ya, adeq te selalu ticanin kekuatan. Karena jaga amalkan apa? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ndak lupa setiap selesai sholat. Ya lain netajah sahabat niki. Ya, adeq te bagus, adeq te kuat zikir, adeq ne bagus ibadah, adeq te tetulung, adeq ne bagus ibadah te. Adeq te tetulung niki, adeq te tau bersyukur. Kamen Allah bantu ite ndeq naraq sulit niki. Angka sekarang kali minta jalurne niki ni. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, tulung kaji ya ala zikrika untuk bisa selalu menyebutmu, mengingatmu. Ya. Ya. Terus Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika, tulung kaji juga ya Allah, adeq kaji bau bersyukur tipaq engkau. Wa husni ibadatika, kance tulung kaji adeq ne bagus gamaq ibadah kaji tipaq engkau. Nah, jadi setiap selesai sholat ndak lupa ngono. Selesai baca ayat kursi, karena si sai baca ayat kursi selesai sholat, ya ndeq naraq bau menghalangi ne ning tame surga niki ning. Ni dalam hadis ya. Nah, terus niki juga doa mas bro si tepesen tipaq sahabat ndeq tiang hilap Muaz ya. Bin Jabal ya si tepesen dendeq tinggalan. Leq bilang meq si selesai sholat baca ini nih. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Karena neke kaning bantuan Allah tepite. Ni wah ite nuntut ilmu. Kalik nuh maunah nuh malik tepite niki. Pite malik bantuan Allah Subhanahu wa taala dengan banyak doa niki. Ni. Karena wah tau laguq belum tentu tebuah amalan malik dulu niki. Ni. Ya. Nah, Engkah minta malik kuat-kuat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Nah, barangkali niki ya yang dapat yang idin pelungguh sami dalam muzakarah niki, sang niki untuk sementara waktu ya, karena datangnya bulan suci Ramadan ya, sang niki untuk terakhir julu niki untuk sebelum Ramadan. Mudah-mudahan masih tepanjangan umur, masih teberi terak selesai bulan Ramadan, sehat afiat. Mudah-mudahan adeq te bau lanjutan istiqomah niki ya. Nah, karena masih lueq hal-hal si ndeq teman begawe ngono niki ini. Malah ndeq tapen ndeq man begawe, ndeq teman tau ngono niki ini. Tiang juga masih kadang-kadang masih agak langka-langka ngono niki ini. Ini termasuk niki tanawulus subhat nengke wah temu petunjuk ngono niki ini ya. Wah, tedengan lagu maraq si beru sing gitaqne si langsung ngono niki secara leq ibaratne ngono niki ini. Ini tendengar-dengar ceramah lagu maraq si beru be referensine ngono niki ini. Ternyata niki wah araq ngono niki ini ya. Nah, nangka jemaah amun bau niki mohon maaf niki ya, bagi inaq amaq tiang atau amaq amaq tiang si masih nyerminan niki khusus ngono niki ini ya. Nah, sila ya, miliki kitab niki nggih ya. Beli pira lalo ajine niki ini, ndeq kanti jual bebek sekeq niki ini ya. Lu kan la ilaha illallah jemaah, andai kata te meninggal dunia bun warisan si anak jarinte. Isi papun ndeq nening anu ngono ya. Sambilan te belajar bahasa Arab ya. Sa mungkin lai araq di antara tiang pelungguh sami ndeq tuah mondok ngono niki. Ne wah tungtan dengan mondok ngono niki. Araq kitab, araq dabit ngono niki. Ini sambil te maraq beruq niki ini ya. Ya, untuk menambah ngono niki ini ya. Nah, lagu amun bagi yang wah si ndeq nyerminan sila ngono niki ini ya. Nah, tetap untuk mendengarkan ya tingkatan orang menuntut ilmu. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Ya, wala takun khomisan niki. Ya, jadilah engkau orang alim. Ini tingkatan tinggi, si ngajar. Amun ndeq temampu, au muta'allim, dengan si belajar. Mbe si belajar, araq dengerne, araq engatne, araq bacene, araq tulisne. Ye aran muta'allim. Lalu amun ndeq temampu muta'allim, baru tingkat ketelu, mustami'an, jadi pendengar. Jadi pendengar. Lagu nengke bedengar masih ndeq tetao, ya kedok niki ini. Ya. Maka jadi keempat meno. Au muhibban, pecinta. Milu be wah dakaq-dakaqan ngono niki ini. Ya. Apa mah ndeq ku tao, ndeq ku denger niki ini. Lu demen ngono niki. Araq niki piran Allahu Akbar dekan kape ke atas. Dia dengar lagu Allahu Akbar tetep ya. Eh, si raja ngaji niki leq masjid, masih almarhum Mamiq Bah niki. Padahal yang dia dengar niki ini. Sampai meninggal, lah meninggal dunia Jumat juga ya niki ini. Ya. Luar biasa niki. Nah, nengke amun ndeq temampu jadi pecinta ilmu, berburu ya, dendeq jadi kelima. Amun te jadi kelima jaq sede ite celaka dunia akhirat. Mbe si jadi kelima, jadi alim ndeq. Belajar ilmu ndeq, mendengarkan ilmu ndeq. Ya. Demen leq dengan si ngaji ndeq, malah ye miaq dengan ndeq ngaji niki ni. Ni pongkaq kitab deh. Ne jaq ye dol wa adol leq ye habis sesat lagi menyesat. Misalkan niki adalah termasuk orang itu celaka niki. Angkaq pilih posisi ya si salah sopoq ni profesi si terbaik niki ini. Nah, adapun jadi petani, jadi anu, jadi pedagang, no sampingan, profesi sampingan aranne. Lagu ni si harus melekat leq tiang pelungguh sami leq jadi dengan muslim. Si empat no salah sopoq. Jadi orang alim, jadi pelajar, orang belajar ilmu, atau orang mendengarkan ilmu, atau orang yang mencintai ilmu. Seneng leq dengan ya belajar ilmu, seneng leq ilmu ngono niki ini. Nah, dendeq bae jadi si keempat. Si kelima, mbe si kelima no, mari beru ngalim ndeq, ya belajar ndeq, ya dengeran ilmu ndeq, seneng leq ilmu ndeq. Nah, ni ya, ngumbe ya, maka itu orang celaka sabda Rasulullah SAW. Ya dengan si sede niki, dengan si rugi, dengan si paling ya menyesal jemaah leq jelo kiamat adalah orang yang memiliki kesempatan nuntut ilmu tapi dia tidak mau nuntut ilmu. Ya termasuk orang yang paling menyesal niki. Ini. Ya. Nah, ini justru niki ya niki nggih ya untuk teambil profesi ya. Sayyidina Umar kan para sahabat ben alim jadi pedagang, jadi saudagar, macam ngono niki ini. Abu ya, termasuk Abu Hanifah sambil dagang kereng, ya juga masih buru sambil belajar ilmu, ngono niki. Ben ngajar ilmu, ben ngarang malik ngono niki. Ya, sehingga tetap ya sambil melakukan profesi ngono niki. Ya, mubtilatus saum ya. Nah, barangkali niki ndeq tebau selesai, laguq lah niki inti-inti lah ya sebagai pembekalan ya sangun te untuk memasuki bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadiang umur te leq bulan Syaban niki saq barokah, tepedaitan ite kance bulan suci Ramadan, serta mudah-mudahan teticanin kekuatan untuk bisa mengisi Ramadan-Ramadan akan datang niki dengan berbagai macam ibadah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, terbantu ite untuk bisa beribadah yang baik, untuk selalu bisa bersyukur dan selalu banyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Barangkali niki wallahu subhanahu wa taala alam, teberiq tutup dengan teberiq baca doa kafaratul majlis dengan bacaan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.